Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, Sesta-feira Santa la'ós loron atu halo barullu, maibé loron ida ne'ebé sarani sira presiza silénsiu. Sesta ne'e Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva SDB akompaña mós husi padre, madre no sarani sira hala'o Via Sacra ikus nian ne'ebé hahú husi Kapela Aitara Klaran to'o iha Parókia Motael. Iha Via Sacra ikus ne'e, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva hateten, Sesta-feira Santa la'ós loron atu halo barullu, maibé loron ida ne'ebé sarani sira presiza silénsiu, wainhira hamriik iha Jesus nia krús. Alin no biin-feton sira. Sesta-feira Santa la'ós loron ida atu barullu. Loron ida mai ita sarani katólika fó hanoin no bolu ita atu tama iha silénsiu sagradu ida, wainhira ita hamriik iha Jesus nia krús. Iha Kristu nia terus, ita la'ós haree nia moras no injustisa, maibé domin ne'ebé prevalese to'o rohan. Koko hanoin to'ok, dala hira iha ha'u-nia moris ha'u hakarak hahú obra ne'ebé difisil. No hetan tentasaun boot atu lori obra ne'e to'o rohan. Maibé iha responsabilidade, iha relasionamentu ida, no iha kompromisu ida ne'ebé todan liu fali buat ne'ebé hein. Loron ohin, ita sasin domin ne'ebé halo buat ne'e hotu kontráriu. Jesus la fila kotuk, maibé nia hela, hamriik metin, lori to'o rohan. Husi kedas ona momentu ninia kapturasaun, Jesus la hakiduk, maibé nia bá hasoru krús. Ema halo pergunta oioin hasoru nia, hotar nia, baku nia, kondena nia. Nia hasoru todan hirak-ne'e hotu, maski nune'e nia la fila kotuk. La'ós tanba ema mak obriga nia, maibé tanba nia hili atu fiél ba misaun ne'ebé nia simu husi nia Aman. Iha Via Sacra ikus ne'e, sarani sira husi estasaun lima, hahú husi ida-idak nia kapela, no remata Igreja Parókia Santo António Motael. Estasaun lima mak hanesan Kapela Bebora, Kapela Aitara Klaran, Kuluhunda Baixu, sarani husi Lecidere, no Kapela Bairru Pité. Ekipa kobertura, GMN.